Aasta 2021 on kätte jõudnud, mis seal salata, et juba nii mõnigi nädal tagasi lausa ja meie Viimsi Viva Virtuaalklubi esimene otsesaade on meil jõudnud nii kaugele, et peale sellist meeletult ägedat etteastet siin laval, mis leidis asetanu Laurale ja Villule, oleme saanud nüüd Lauraga natukene ka maha istuda ja saamegi pisut uurida, et Laura, räägi meile, kuidas sul läinud on meie enda Viimsi tüdruk, nagu sa oled? Väga-väga hästi on läinud. Esiteks, mul on väga hea meel siin olla ja üldse musitseerida ja seda muusikat jagada inimestele, sest seda võimalust ei ole päris pikalt olnud. Aga mul on läinud väga hästi, ma resideerun nüüd enamusajast Soomes. Aha. Ja tegelikult olen seal juba pikemat aega olnud. Ma olen seal HR-tööd teinud ja tegelikult ka üheksanda albumi andsin seal välja erinevate produtsentidega. Eks siis ma pesitsen nüüd rohkem küll seal pool, aga hing on ikka Viimsis. No me oleme alati ootamas sind ka nii-öelda avasüli tagasi, kui sa mingi hetk otsustad tagasi tulla siia. Mitte, et sa nüüd olekski nagu jäädavalt läinud, aga tuleme nüüd tagasi aastasse 2020, mis siis tõepoolest läheb ajalukku kui ikkagi üks eriskummaline aasta, mis põhjustas väga palju sellist hämmingut ja loome inimestel, ka nagu paljudel teistel elu valdkonda esindajatel oli võib-olla siis mitte niivõrd töökas aasta. Räägi, kuidas sa siis selle aja nii-öelda üle elasid? Millised uued suunad enda savasid, millised tšakrad avanesid või millega sa üldse tegelesid? Ütleme nii, et karantiini ajal siis kevadel, siis ma avastasin endas kokkamissoone. Mm-hmm. Et isegi päris keerukaid toiduasju suutsin siis kokku keerutada ja möksida ja peab tunnistama, et maitsesid ka väga hästi. No, mõni näide. Ära küsin, juhu, kus sa küsid, siis on see, et ma ükskord ütlesingi, et ütlesin kikkerärne mingisugune salat, siis ema ütles nurgas, et see on ju igav. Aha, aga mul ei tule praegu pähe niimoodi, aga okay. Kui kellegi soovis, kirjutagu mul Instagrami, siis ma saan neile shareida neid retsepte. Aga mis veel? Ma tegelikult sain septembris juba teada, et ma sain Soome Eurovisiooni finaali. 300 artisti hulgast valiti välja siis 6 tükki, kes said siis otses nende finaali. Nii et selles mõttes, kuigi ei olnud nii palju tööd ja sellist inspiraatsiooni, siis see oli nagu, ütleme, tõesti minu jaoks selline õnnistus, et tänu sellele ma olin töökas inspireeritud, ideed voolasid ja sellega on hästi palju tegemist, mis on hea. No sinu jaoks ei ole tegelikult ju Eurovisiooni lauluvõistluses osavõtmine esmakordne ja ei ole tegelikult ka ju sinu jaoks esmakordne nii-öelda sellest kõigest suuremast lõppvõistlusest osavõtmine. Räägi meile, kuidas muudab ühte lauljat nii suurest konkursist osavõtmine? No, ega ma vist ilmselt nagu, ma arvan, et ma inimesena olen muutunud tänus nendele esinemistele Eurovisioonil, ma arvan, nagu energeetilisel tasandil hoopis teiseks või muundunud. Mm-hmm. Et otseselt selles mõttes, et Eurovisioon on ikkagi pigem selline riikide vaheline võistlus, festival, selline rõõmufestival, kus jagatakse muusikat. Et artistil endal, kui sa lähed ka riik esindama, siis tegelikult seal tohutud boosti ei toimu, et nüüd sa oled üle Euroopa artist, sest tegelikult igas riigis on ju oma selline muusikamaailm, et me ei kuule ju Läti pop-artiste väga palju või Saksamaa omasid. No, Saksamaa omasid võib olla veel, aga tahtsingi küsida, et kas Lätis üldse ongi pop-artist on ju? Ma ei tea, ma eilselt mainisin ühe riigi. Ja, just. Et minu jaoks on alati olnud kogemus, kaameratöö kogemus, kuidagi selline, et sa paned oma nägemusse siis erinevatesse kaameratesse ja jõuad inimeseni, kes on siis oma kodus, et saad seda lugu jutustada nii, et see inimest aitab ja võib-olla annab ka selliseid nippe, kuidas paremini elus hakkama saada või no täpselt see, et tegelikult praeguse aasta alguses väga paljud on hakanud endaga tegelema, sest eelmine aasta oli lihtsalt nii kehva ja tegelikult masendust ja kõiki neid tundeid, et aga saad nüüd lahti saada uue hoog edasi minna. Mm-hmm. No Eestit oled sa esindanud, nüüd oled sa siis nii-öelda Soome sihikule võtnud ja tegelikult Eesti meediast on ju läbi käinud ka see, et väga paljud soomlased on tekitanud lausa sellise poleemika ja küsinud, et miks või kuidas nad küsivad miksi või noh, ma ei ole soome keeles võtta väga kodus, aga kuidas sulle endale tundub, kas on nagu see nende poolt siis selline nii-öelda pastakast välja imetud probleem või? Tegelikult see oli see, et Ilda Sanomat vist kirjutas midagi, aga nad ei kirjutanud üldse miks, vaid nad põhjendasid lugajatele, et miks võimalik on, eks siis tegelikult Eesti meedia pööras selle vastupidiseks ja tegid uudise sellest, nagu oleks ilge probleem Soomes. Mm-hmm. Tegelikult ei ole ja sellel aastal on samuti lisaks minule on ju välisartistin on Pandora, kes on tegelikult rootslane. Ehk siis tegelikult
ja need kõik näeb ette, et kui sa oled ikkagi riigi resident, nii nagu meil on olnud, siis kõik on nii-öelda jokk, et ei ole midagi nagu selles osas vaielda. Ja samas, kui sa oled seal kultuuris olnud juba ja aga noh, ma ütlen, minu jaoks on nii kui nii, et võit on käes, olla 376 hulgas tegelikult, sest 7. oli eelmine aasta juba võit Aksel Kangam randa. Et, ehk siis... Kõlab nagu Kangam style, aga noh. Jah, ta pigem on ka tagasihoidlikum tüüp. On jah, okei. No Eesti artistid tegelikult ju Soome turul on läbi löönud juba ka eelnevatel aastakümnetel, noh 90-test, kes siis ei mäletaks mehi nendes nahkostüümides, vaid mehed päästekostüümides nimega Kaater on ju, et nemad olid seal väga populaarsed. Käesoleval aastal just siin mõni nädal tagasi või mõni päev tagasi tuli uudis, et meie esiräppar Nublu on koostöös siis Mikael Gabrieliga hakkama saanud sellise asjaga, nagu seda on siis kuldne singel Soomes. Just. Et kuidas sulle tundub, kuidas soomlased eestlaste muusikasse suhtuvad, kuidas nad seda vastu võtavad? Ma arvan väga hästi, aga seal ongi just see, et kui leidakse neid koostöö või neid koostööpunkte, et tegelikult eelnevalt, kui ma isele töötasin Eesti Jazzliidu juhina, siis me tegime ka nii-öelda soodustasime seda koostöö tekkimist, et vahepeal võib-olla eestlastel on jäänud tunne, et soomlased tahavad siia tule esinema, aga siis vastu ei kutsu. Mm-hmm. Et ma loodan, et see nagu aegade jooksul ikkagi paraneb ja tekib, sest soomlastel mõnikord võib-olla on see, et nad on natukene tahavad suletud olla ja võib-olla väljaspoolt mitte nii palju vastu võtta. Aga samas, kui nad näevad, et sealt tuleb head ja inspireerivad, siis miks mitte? No soomlaste suletus alles ju, nad võtsid otsuse vastu, et piiravad no, üsnagi tuntavalt eestlaste liikumist sinna riik, et kas see mõjutab kuidagi moodi ka nüüd Laurat, kes nüüd peab käima Helsingis proovides või kas sa pead üldse seal käima praegu või see, ei pea? Pean ikka, ja, sest tegelikult mul elamine olemine on seal ja töö, et ma pean käima, aga kuna ma olen resident, siis minul ei ole probleemi käia edasi tagasi, kuigi ütleme nii, et ilmselt nüüd ennem võistlust ma tagasi ei ole tulemas, sest tööd on palju ja tegelikult pigem on meil öeldud ka soovituslikult, et mitte väga palju ringi käia, kindlasti mitte kuskil avalikel üritustel viibida, et pigem hoida ennast, sest et nädal ennem siis lõppvõistlust tehakse kõikidele ka koronatestid, mm-hmm. et kogu tiim, kes läheb ikkagi tegema üritust, et nad on ikkagi siis terved päriselt. No seda, et korona nagu eestlastele mõjub tegelikult üsnagi hästi, ehk siis eestlased on hakanud rohkem vabas õhus viibima, rohkem avastavad kaunist koduloodust, kodumaloodust ja nii edasi, et seda me juba teame. Kuidas korona on mõjutanud soomlasi? Mida nemad teevad siis ajal, mil on kehtestatud piirangud ja võib-olla ei saa igapäevaselt teha seda, mida nad on harjunud tegema viimaste aastakümnete vältel? Ma arvan, et täpselt samamoodi, et ala kodus küpsetamine kindlasti väga paljud, ka meesterahvad on õppinud seda tegema ja selline, no ütleme, et mis on minu jaoks ka Soomes olles muutunud oma see maks ja on juba täitsa mõnus, on kas või Skype kõnede tegemine, mis mõnikord varasemalt, kui sa nii näed inimesi, noh, sul ei ole seda vajadust. Ja kui meile nägime, et noh, ei ole vaja seda Skype teha, aga täitsa lahe on see, et kui ei näe võib-olla nädalaid, siis teha seda Skype, siis täitsa on nagu selline oma vahel olemine, nagu oleksidki perega koos. No seoses seda Skype kõnedega tuleb mul nüüd järjekordselt silme ette kangastub lausa selline pilt, kus siis esimese korona laine ajal, kui oli nii-öelda distantsilt töötamine ja igasugused tiimsi koosolekud, siis noh, selline stamp pilt oli ju see, et koosolekust osavõtjad kõik olid ilusti pinsakud seljas on ju, istusid laua tagad ja kui püsti tõusid, siis tuli välja, et olid, noh, kes seal oli aluspükstes ja nii edasi, et kas sina siis Skype kõne jaoks kuidagi valmistada ennast ette ka või oled täiesti kodustes ja kui sa oled kodustes riietes ja koduses olekus, siis milline on Laura siis, kui ta ei ole lavakostüümis? Mul on siis ilusad elektrisinised dressid näiteks, see on üks variant, et vana isa kõnes ma ikkagi võin dressides olla ja mul on sellised suured viiluportoonaldi sussid, nii et ikkagi mõnus oleks, aga kui ma nüüd olen teinud online interviusid, mis on Soomega, et nad ei korraldanud pressikonverentsi seoses nende Eurovisiooniga, vaid tegidki online sellise ülekande ja kõik interviud on siis onlineis olnud, et isenesest see on küll olnud mõnus. Et ma ei pea minema ühest kohast teise, või põhimõtteliselt on see interviu lõpeb ära, siis ma lähen riidekappi ja vahetan riided ära, panen järgmised riided selga. Ja siis nii järjest, selline päevas mingi 6 tükki neid ja siis on 6 erinevat outfit ja siis on nagu tunduv, et no võibolla paned vahepeal juuksed üles, et oleks teistmoodi, et igas lehes ei ole sama pildiga. No Laura, tegelikult me, okei, see üks asi on see sinu eurolaulikuni öelda siis suund on ju, siis sa oled popmuusik, siis tegelikult oled sa olnud seotud ka ju jazzmuusikaga ja mitte siin lühikest perioodi, vaid ikka üsnagi arvestatavat aega.
Ma tegelikult üldse, kui ma nii-öelda hakkasin esimestes laulutundides käima, siis ma alustasin hoopis jazziga ja sealt nii-öelda kasvasin popi juurde. Et kuidagi on õnnestunud jah väga ja ka lahedat inimestega koostööd teha nagu Villu, kellega oleme loonud ka plaadi Laura and V plaadi varastat tagasi. Ja ma arvan, et see kuidagi see jazzi suund on mind viinud ka sinna, et ma olen seda tahtnud seda improvisatsiooni vaimuga lastele edasi anda. Et tegelikult eelmine suvi just augustis tegime lastelaagri siin samas. Just siin samas. Täpselt siin laval seisis Laura ja õpetas lastele laulu. Just. Ja me tegime tookord siis küll linnalaagrina, ehk siis no tööpima ei jäänud, aga ma arvan, et see oli ka lahe kogemus just nimelt jagada seda lastele ja kui julgust, et ma näen nii palju seda, kus lapsed lähevad kooli. Alguses nad on esimesed, ennem kooli nad on väga avatud, nad on kreatiivsed, nad lähevad kooli, siis nad pannakse kuskile kasti kinni. Ja siis on see, et tuleb hirm, esinda julge, natukene piinlik on teiste ees, aga just nagu seda oskust arendada, et tunda ennast vabalt, et see ongi minust nagu selle jazzi improvisatsiooni võti. Kas see oli ühekordne projekt või kordub see ja kui ta kordub, siis millistel nii-öelda ajaperioodidel hetkedel? Millal tulla saab? No jah, võibolla ma siis pean natukene ennast paskeerima lapseks, aga miks mitte õppida midagi uut, ega siis see ei ole välistatud, aga ikkagi ma tahaks teada, et kas see nüüd oli tõepoolest ühekordne projekt või saab sellest hea traditsiooni ja miks mitte võibolla ka tulevikus nii-öelda täiesti suur aimatlik kool? Jaa, ma tegelikult olen tunde annud vokaali teemal kuskil 13 aastat. Ma tegelikult seda sama Ojoy laagrit korraldasin seda 4 aastat järjest Rakvere lähedal. Aga kuna vahepeal on olnud kiired ajad, siis ei ole olnud seda mahti teha. Aga ma arvan küll, et see Ojoy jälle jätkub. Ehk siis selle Ojoy 5, et Ojoy 6 siis tuleb kindlasti suvel jälle, kui on võimalik muidugi korraldada laagreid. Et selles mõttes, et ikkagi hoiame kõik ohutuna ja et see on esimene siin. Super, hea uudis. Aitäh sulle, Laura, selle intervju eest. Aitäh sulle. Ja meie jätkame tänase Viimsi Viva Virtuaalklubi 16. saatega ning on aeg liikuda järgmise teema juurde.